Di era keemasan Majapahit, sebuah kerajaan agung, terhamparlah sebuah kisah cinta yang begitu tulus, namun terpisahkan oleh takdir yang terukir dalam sebuah janji yang terucap di tengah keputusasaan. Inilah cerita yang abadi, bisikan angin yang membawa duka di lereng Gunung Megah, yang kini dikenal dengan nama Bromo. Alkisah, di tengah kemegahan istana Majapahit, hiduplah seorang putri mahkota yang terkenal akan kecantikan dan kelembutan hatinya, bernama Roro Anteng. Kecantikannya tak hanya terpancar dari wajahnya, melainkan juga dari tutur kata dan budi pekertinya yang santun. Ia bagaikan rembulan purnama yang menerangi kegelapan, dan hatinya selembut embun pagi yang menyejukkan. Namanya harum hingga ke penjuru negeri, dan banyak pangeran serta bangsawan dari berbagai kerajaan berdatangan untuk meminangnya. Namun hati Roro Anteng telah terpaut pada satu sosok, seorang pemuda yang tidak lahir dari rahim bangsawan, tetapi memiliki hati seluas samudra dan keberanian seekor singa. Namanya Djoko Seger. Djoko Seger adalah seorang pangeran dari sebuah kadipaten kecil di wilayah timur Majapahit. Ia memiliki paras yang tampan, tubuh gagah perkasa dan hati yang mulia. Pertemuan pertama mereka terjadi saat sebuah perayaan besar di istana. Djoko Seger yang datang sebagai perwakilan kadipatennya, terpukau oleh keanggunan Roro Anteng. Begitu pula sang putri, yang hatinya terasa hangat saat melihat ketulusan dan keberanian dalam mata Djoko Seger. Perlahan, di tengah taman istana yang sunyi, di bawah naungan pohon beringin yang rindang, cinta mereka bersemi. Mereka bertemu secara sembunyi-sembunyi, bertukar cerita dan merajut janji-janji masa depan yang bahagia. Jauh dari hiruk-pikuk intrik politik istana, kebahagiaan mereka layaknya sebuah mimpi indah yang tak pernah ingin berakhir. Namun takdir memiliki rencana lain. Suatu ketika, sebuah wabah penyakit misterius dan mematikan melanda kerajaan. Wabah ini menyebar dengan cepat, tak pandang bulu, menyerang rakyat jelata hingga para punggawa istana. Jerit tangis dan ratapan duka terdengar di mana-mana. Orang-orang jatuh sakit, tubuh mereka dipenuhi luka, dan nyawa mereka seolah direnggut paksa oleh kekuatan yang tak terlihat. Raja dan para tabib istana telah melakukan segala cara, namun tidak ada satupun ramuan atau ritual yang berhasil menghentikan laju wabah. Keputusasaan menyelimuti seluruh kerajaan. Istana yang biasanya ramai dengan tawa dan musik, kini diselimuti keheningan yang mencekam, hanya dipecah oleh suara tangisan pilu. Melihat rakyatnya menderita, hati Roro Anteng terasa teriris. Ia tidak bisa tinggal diam. Ia merasa bertanggung jawab, bukan hanya sebagai seorang putri, tetapi sebagai seorang manusia yang peduli pada nasib sesamanya. Di tengah kegelapan dan keputusasaan itu, Roro Anteng memutuskan untuk mengambil tindakan drastis. Ia meninggalkan istana secara diam-diam dan pergi ke sebuah gunung suci yang letaknya jauh. Di sana, di puncak gunung yang diselimuti kabut dan sunyi, ia berlutut di bawah langit malam yang pekat. Dengan hati yang hancur dan air mata yang mengalir membasahi pipi, ia memanjatkan doa yang tulus kepada para dewa. Dengan suara yang bergetar namun penuh tekad, Roro Anteng bersumpah, "Wahai para dewa yang berkuasa di alam semesta, hamba mohon, dengarkanlah permohonan hamba. Jika engkau menghentikan wabah yang melanda kerajaan hamba, jika engkau mengembalikan kesehatan dan kebahagiaan rakyat hamba, maka hamba bersumpah akan mengabdikan diri untuk selamanya. Hamba tidak akan pernah menikah dan akan hidup sebagai seorang pertapa, mengabdikan seluruh hidup hamba untuk mengabdi kepadamu." Sumpah itu terucap, sebuah janji yang berat, namun ia yakini akan membawa kebaikan bagi semua. Sumpah Roro Anteng seolah langsung didengar oleh para dewa. Secara perlahan wabah yang begitu mematikan itu mulai mereda. Satu persatu rakyat yang sakit mulai pulih. Senyum dan tawa perlahan kembali menghiasi wajah-wajah yang tadinya pucat. Kabar gembira itu menyebar ke seluruh negeri. Raja dan seluruh rakyat bersukacita, memuji kebaikan para dewa yang telah menyelamatkan mereka. Namun di tengah sukacita itu, Roro Anteng merasakan beban yang berat. Ia telah menepati janjinya kepada dewa, dan kini ia harus menanggung konsekuensinya. Janji itu adalah sebuah pedang bermata dua. Di satu sisi ia telah menyelamatkan kerajaannya. Di sisi lain janji itu telah merenggut satu-satunya hal yang paling ia inginkan di dunia. Kebahagiaan bersama Djoko Seger. Roro Anteng kini berada dalam dilema yang tak bisa ia pecahkan. Ia terikat oleh sumpah suci, namun hatinya tak bisa berpisah dari cintanya. Ia tahu saat Djoko Seger datang menemuinya, ia akan menyampaikan berita yang akan menghancurkan hati mereka berdua. Berita tentang sumpah Roro Anteng sampai ke telinga Djoko Seger, bagaikan petir di siang bolong. Hatinya yang tadinya dipenuhi kebahagiaan dan harapan akan masa depan bersama sang putri,
kini hancur berkeping-keping. Ia tidak percaya. Ia datang menghadap Roro Anteng, terburu-buru dengan wajah penuh keputusasaan dan mata yang memerah menahan tangis. Ketika ia tiba di hadapan sang kekasih, ia melihat sorot mata Roro Anteng yang juga menyimpan duka yang dalam, membenarkan semua rumor yang telah ia dengar. "Putriku, mengapa? Mengapa kau tega mengikrarkan janji seberat itu?" Raih tangan Roro Anteng. Genggamannya erat seolah tak ingin melepaskan cintanya yang kini terancam. Roro Anteng membalas tatapannya. Air mata menggenang di pelupuk matanya. "Joko, kau tidak melihat penderitaan rakyatku? Nyawa mereka di ujung tanduk. Para dewa meminta pengorbanan. Dan sumpah ini adalah satu-satunya cara untuk menyelamatkan mereka. Janji ini suci, terucap di bawah langit dan tidak bisa ditarik kembali." Bisiknya, suaranya bergetar. Debat panjang pun terjadi. Joko Seger memohon, "Bukankah cinta kita juga suci? Bukankah kebahagiaan kita adalah anugerah dari dewa? Apa gunanya keselamatan rakyat jika hati kita hancur berkeping-keping?" Roro Anteng tahu ia benar. Hatinya juga menjerit menolak takdir yang kejam ini. Namun ia adalah seorang putri yang bertanggung jawab. Ia telah membuat perjanjian dengan alam semesta. Dan melanggarnya berarti membawa malapetaka yang lebih besar. Malam demi malam, mereka berdua merenung, mencari celah, mencari jalan keluar dari dilema yang tak berujung. Mereka mendatangi para begawan, bertanya kepada para sesepuh, bahkan bermeditasi di tempat-tempat suci untuk meminta petunjuk. Namun semua jawaban yang mereka terima sama. Sebuah janji suci yang telah diikrarkan tidak bisa dilanggar. Roro Anteng harus memenuhi sumpahnya. Joko Seger harus merelakannya. Pilihan yang ada hanyalah perpisahan. Sebuah perpisahan yang akan menyisakan duka abadi bagi mereka berdua dan seluruh rakyat yang telah menyaksikan ketulusan cinta mereka. Di tengah keputusasaan yang melanda, sebuah ide muncul. Joko Seger, yang tidak bisa membayangkan hidup tanpa Roro Anteng, mengusulkan sebuah kompromi. "Roro, bagaimana jika kita menikah dan hidup bersama? Bukankah sumpahmu adalah untuk tidak menikah? Kita akan menikah. Namun kita akan hidup tanpa memiliki keturunan. Dengan begitu, kita tetap bisa bersatu dan sumpahmu tidak sepenuhnya terlanggar." Roro Anteng terdiam, matanya membelalak. Ide itu terdengar begitu sederhana namun juga begitu berisiko. Apakah para dewa akan menganggapnya sebagai pengingkaran janji? Namun desakan hati untuk tetap bersama Joko Seger terlalu kuat untuk ia abaikan. Mereka berdua bersepakat bahwa inilah jalan yang akan mereka ambil. Mereka akan hidup sebagai sepasang suami istri, namun tanpa pernah memiliki anak. Mereka berharap dengan cara ini mereka bisa memenuhi janji Roro Anteng kepada dewa tanpa harus melepaskan cinta mereka. Mereka pun kembali ke istana, meminta restu raja untuk pernikahan mereka. Pernikahan Roro Anteng dan Joko Seger dilangsungkan dengan meriah. Seluruh rakyat bersorak-sorai menyambut hari bahagia itu, menyanyikan lagu-lagu sukacita, dan memanjatkan doa terbaik untuk pasangan baru mereka. Dari luar mereka tampak sebagai pasangan paling bahagia di Majapahit. Namun, di balik senyum yang menghiasi wajah mereka, tersimpan sebuah rahasia, sebuah janji yang hanya mereka berdua yang tahu. Setelah pernikahan, mereka memutuskan untuk meninggalkan kemewahan istana. Mereka memilih hidup sederhana di sebuah pedesaan di kawasan pegunungan, jauh dari hiruk-pikuk kehidupan kerajaan. Mereka membangun sebuah rumah kayu, bertani dan hidup berdampingan dengan alam. Hari-hari mereka dipenuhi tawa dan kebersamaan. Mereka saling menjaga, merawat dan menghabiskan waktu bersama. Mereka yakin ini adalah kebahagiaan yang sempurna. Namun seiring berjalannya waktu, sepotong kesedihan mulai tumbuh di hati mereka. Kesepian yang tak terucapkan. Mereka melihat pasangan lain memiliki anak-anak yang berlarian di pekarangan. Mereka melihat keluarga lain merayakan kehadiran buah hati. Dan di rumah mereka yang sepi, yang hanya terisi oleh mereka berdua, sebuah lubang kosong yang tak kasat mata mulai terasa. Kebahagiaan mereka memang ada, namun terasa kurang lengkap tanpa kehadiran seorang pewaris tahta. Penyesalan perlahan merayap, dan mereka tahu kompromi yang mereka ambil meskipun menyatukan mereka telah membawa konsekuensi yang lain. Sebuah konsekuensi yang akan menuntun mereka pada sebuah keputusan yang jauh lebih berat dari janji itu sendiri. Tahun demi tahun berlalu, Roro Anteng dan Joko Seger hidup damai di lereng gunung. Rumah kayu mereka sederhana namun hangat. Setiap hari mereka menghabiskan waktu bersama, berkebun dan bercengkerama. Mereka saling menjaga, merawat dan memastikan kebahagiaan satu sama lain. Di mata orang lain, mereka adalah pasangan sempurna, teladan kesetiaan.
Namun di balik dinding rumah mereka sebuah kesepian yang tak terucapkan tumbuh subur. Hati mereka, yang tadinya seolah penuh, kini terasa berlubang. Penyesalan itu datang perlahan, bagaikan kabut yang merayap dari lereng gunung di pagi hari. Setiap kali mereka mendengar tawa riang anak-anak dari desa seberang, hati mereka terasa perih. Saat mereka melihat seorang ibu menggendong bayinya, sebuah rasa rindu yang mendalam menyelimuti Roro Anteng. Mereka sadar, kompromi yang mereka ambil untuk tidak memiliki keturunan ternyata adalah sebuah bentuk pengingkaran terhadap takdir dan kodrat mereka. Mereka telah menipu para dewa dengan menganggap bahwa janji tidak menikah sama dengan janji tidak memiliki anak. Namun hati nurani mereka menjerit mengatakan bahwa mereka telah melanggar janji terpenting dalam kehidupan. Janji untuk meneruskan keturunan dan melanjutkan warisan. Beban penyesalan itu semakin berat dari hari ke hari, hingga tak lagi bisa mereka tahan. Roro Anteng dan Joko Seger memutuskan untuk kembali memanjatkan doa kepada para dewa. Mereka mendaki gunung tertinggi, bukan gunung yang dihuni oleh lahar, melainkan gunung suci yang diselimuti oleh aura kebaikan. Di sana mereka berpuasa selama 40 hari 40 malam, tidak makan dan tidak minum, hanya berserah diri kepada kuasa alam semesta. Mereka memohon ampun atas kesombongan mereka, atas pilihan mereka yang salah, dan meminta petunjuk tentang apa yang harus mereka lakukan untuk memperbaiki segalanya. Pada malam terakhir puasa mereka, saat bulan purnama bersinar penuh di atas kepala mereka, sebuah suara gaib yang bergema bagai petir di langit, namun lembut bagai bisikan dari hati, menjawab permohonan mereka. Wahai Roro Anteng dan Joko Seger, aku mendengar permohonan kalian. Janji kalian telah melahirkan penyesalan yang mendalam. Sebagai balasannya kalian akan aku karuniai banyak anak. Namun satu di antara mereka, anak bungsu kalian harus kalian korbankan ke dalam kawah gunung berapi agar bumi subur kembali dan keseimbangan alam terjaga. Joko Seger dan Roro Anteng terkejut. Mereka menatap satu sama lain, wajah mereka pucat pasi. Satu sisi hati mereka dipenuhi sukacita, karena doa mereka untuk memiliki keturunan telah dikabulkan. Namun di sisi lain, bayangan duka telah hadir. Sebuah janji pengorbanan yang begitu berat. Mereka tahu janji kepada dewa kali ini tidak bisa dilanggar. Setelah kembali ke rumah mereka di lereng gunung, keajaiban pun terjadi. Roro Anteng mengandung, dan dari rahimnya lahirlah anak pertama. Lalu anak kedua, ketiga, hingga kesekian, mereka dikaruniai 25 orang anak, 24 orang putra dan seorang putri. Rumah mereka yang dulunya sunyi, kini dipenuhi tawa dan tangisan bahagia. Joko Seger dan Roro Anteng mencintai semua anak mereka dengan tulus. Namun setiap kali mereka menatap wajah-wajah polos itu, hati mereka diliputi rasa takut. Mereka tahu salah satu dari mereka, anak bungsu mereka, harus menjadi korban. Setiap kelahiran anak baru adalah kebahagiaan, sekaligus langkah yang membawa mereka lebih dekat pada takdir yang menyakitkan. Mereka hidup dalam dualisme, antara sukacita memiliki keluarga dan bayang-bayang janji tragis yang menunggu untuk dipenuhi. Akhirnya anak ke-25 pun lahir. Itu adalah seorang putra yang tampan, cerdas, dan memiliki aura yang berbeda dari saudara-saudaranya. Mereka menamainya Raden Kusuma. Roro Anteng dan Joko Seger mencintai Kusuma lebih dari apapun. Ia adalah buah hati yang lahir setelah penyesalan. Anak yang dinanti setelah permohonan panjang. Rasa cinta dan kasih sayang yang mereka miliki untuknya melampaui batas-batas wajar, membuat mereka berusaha mengabaikan janji yang telah menunggu. Mereka menyembunyikan Kusuma dari dunia luar, berharap takdir bisa dihindari. Namun takdir tidak bisa dibohongi. Seiring berjalannya waktu, kondisi alam di sekitar gunung mulai menunjukkan tanda-tanda kerusakan. Tanah menjadi tandus, air mengering dan panen gagal. Rakyat mulai resah dan cemas. Roro Anteng dan Joko Seger tahu para dewa menagih janji. Waktunya telah tiba. Dengan hati yang hancur berkeping-keping, mereka harus memilih mengorbankan putra tercinta mereka, atau menyaksikan seluruh rakyat dan alam tempat mereka tinggal hancur ditelan kemarahan dewa. Pilihan itu sungguh tidak ada. Mereka harus menjalankan apa yang telah digariskan. Dengan air mata yang tak terbendung, mereka pun bersiap untuk membawa putra terkasih mereka ke puncak gunung. Pagi itu, langit di atas Gunung Bromo tidak secerah biasanya. Udara dingin yang menusuk tulang seolah membawa firasat duka. Di sebuah gubuk sederhana di kaki gunung, Roro Anteng dan Joko Seger bersiap untuk melakukan perjalanan paling berat dalam hidup mereka. Mereka memeluk satu persatu anak-anak mereka yang lain. Tangisan mereka pecah, tak sanggup menyembunyikan duka yang dalam. Anak-anak mereka yang masih kecil dan polos tidak mengerti mengapa orang tua mereka terlihat begitu sedih.
Mereka hanya tahu bahwa ayah dan ibu mereka akan pergi, membawa serta adik bungsu mereka yang paling disayangi, Raden Kusuma. Raden Kusuma yang masih sangat kecil, menatap wajah kedua orang tuanya dengan tatapan bingung. Tangan mungilnya yang hangat mengusap air mata di pipi ibunya. "Ibu, mengapa ibu menangis? Ayah kita mau kemana?" tanya Raden Kusuma dengan suara polosnya. Pertanyaan itu bagaikan belati yang menusuk hati Roro Anteng dan Joko Seger. Mereka tidak bisa menjawab, hanya pelukan yang semakin erat, seolah ingin menyimpan setiap detil kehangatan tubuh putra mereka sebelum takdir memisahkan mereka selamanya. Perjalanan ke puncak gunung terasa seperti ribuan tahun. Setiap langkah yang mereka ambil terasa berat, seolah kaki mereka terikat oleh beban duka. Angin yang berembus di lereng gunung membawa butiran debu vulkanik yang perih di mata. Sama perihnya dengan air mata yang terus mengalir di pipi Roro Anteng. Joko Seger berjalan di sampingnya, tangan mereka saling menggenggam erat, memberikan kekuatan satu sama lain di tengah jalan yang penuh dengan keputusasaan. Setibanya di puncak di tepi kawah yang menganga, pemandangan yang menyambut mereka adalah neraka di bumi. Asap belerang mengepul tebal, suara gemuruh dari perut bumi begitu menakutkan, dan lahar panas di dasar kawah terlihat memerah, seolah menunggu untuk menelan korban. Raden Kusuma yang tadinya bingung, kini terlihat ketakutan. Ia memeluk erat leher ayahnya, tak ingin dilepaskan. Hati Joko Seger bagai diiris sembilu. Ia tak tega melepaskan putra tercintanya. Roro Anteng berlutut, wajahnya memerah karena tangisan dan uap belerang. Ia mencium kening Raden Kusuma, mencoba menghafal setiap lekuk wajahnya. "Anakku, permata hatiku, maafkan kami. Ini adalah takdir yang harus kita jalani. Janji ini adalah untuk keselamatan banyak orang." Bisiknya, suaranya tercekat. Joko Seger menguatkan hati, menatap mata istrinya, dan memberikan isyarat bahwa sudah waktunya. Dengan berat hati, mereka berdua menggendong Raden Kusuma ke tepi kawah. Mereka memeluknya untuk terakhir kalinya, mencurahkan seluruh kasih sayang yang mereka miliki. Dengan air mata membanjiri wajah dan tangan yang bergetar, mereka melepaskan putra bungsu mereka ke dalam kawah yang penuh dengan lahar panas. Saat tubuh mungil itu jatuh ke dalam kawah, langit tiba-tiba menjadi gelap, angin bertiup kencang, dan suara gemuruh dari perut gunung semakin menggelegar. Alam seolah turut berduka atas pengorbanan yang telah mereka lakukan. Namun di tengah kesedihan yang tak terkira itu, sebuah keajaiban terjadi. Dari dalam kawah yang memanas terdengar suara gaib yang bergema hingga ke seluruh penjuru gunung. "Wahai Roro Anteng dan Joko Seger, pengorbanan kalian sungguh mulia. Janji kalian telah terpenuhi. Sebagai gantinya, aku akan menjaga kalian dan keturunan kalian selamanya. Setiap tahun pada hari yang sama, persembahkanlah hasil bumi ke dalam kawah ini sebagai ucapan syukur, dan aku akan menjaga kesejahteraan kalian." Roro Anteng dan Joko Seger terhuyung. Mereka tidak bisa lagi menahan duka. Mereka berteriak memanggil nama putra mereka, berharap ada keajaiban yang bisa mengembalikannya. Namun, semua sia-sia. Kawah yang tadi bergejolak kini kembali tenang, hanya menyisakan asap tipis yang membumbung tinggi ke langit. Kesedihan yang mereka rasakan begitu mendalam, namun mereka tahu, mereka tidak berjuang sia-sia. Pengorbanan putra mereka telah diterima. Mereka turun dari puncak gunung dengan hati yang kosong, tetapi dengan sebuah janji baru di pundak mereka. Janji untuk meneruskan warisan pengorbanan. Janji untuk mengajarkan kepada keturunan mereka tentang pentingnya menepati janji. Dan janji untuk selalu menghormati alam yang telah menyaksikan pengorbanan terberat yang pernah ada. Gunung Bromo dengan kawahnya yang aktif, kini menjadi saksi bisu dari pengorbanan cinta yang abadi. Sebuah kisah yang akan terus diceritakan dari generasi ke generasi. Setelah kejadian tragis itu, Roro Anteng dan Joko Seger mendirikan sebuah permukiman di sekitar Gunung Bromo. Mereka menjadi pemimpin bagi masyarakat yang hidup di sana, yang kemudian dikenal sebagai suku Tengger, diambil dari gabungan nama mereka, Teng dari Anteng dan Ger dari Seger. Mereka mengajarkan kepada keturunan mereka tentang pentingnya menjaga alam, menghormati dewa, dan menepati janji. Setiap tahun sesuai dengan janji dari suara gaib, masyarakat Tengger mengadakan upacara adat yang dikenal sebagai Yadnya Kasada. Mereka membawa hasil bumi seperti sayuran, buah-buahan, dan bahkan ternak, lalu melemparkannya ke dalam kawah Bromo sebagai persembahan kepada dewa. Tradisi ini terus dilestarikan hingga kini, menjadi simbol pengorbanan cinta Roro Anteng dan Joko Seger, serta hubungan erat antara manusia dan alam di kawasan Bromo. Kisah cinta Roro Anteng dan Joko Seger
yang diuji oleh janji dan pengorbanan, menjadi legenda yang abadi di tanah Jawa Timur. Nama mereka diabadikan menjadi nama kawasan pegunungan dan suku yang mendiami wilayah tersebut. Gunung Bromo dengan kawahnya yang aktif menjadi saksi bisu dari pengorbanan cinta mereka. Setiap hembusan angin yang menerpa lereng gunung, setiap kabut yang menyelimuti puncaknya, seolah membawa pesan tentang kekuatan cinta, kesetiaan pada janji, dan pengorbanan demi kesejahteraan bersama. Masyarakat Tengger percaya bahwa roh Roro Anteng dan Joko Seger masih menjaga kawasan Bromo, melindungi mereka dari segala mara bahaya. Kisah mereka mengajarkan tentang pentingnya memegang teguh janji, menghormati tradisi, dan mengutamakan kepentingan bersama di atas kepentingan pribadi. Hingga kini, setiap tahun, ribuan orang dari berbagai penjuru datang ke Gunung Bromo untuk menyaksikan upacara Yatnya Kasada, sebuah tradisi yang lahir dari pengorbanan cinta Roro Anteng dan Joko Seger. Asap belerang yang mengepul dari kawah Bromo seolah menjadi pengingat abadi akan janji dan pengorbanan mereka. Kisah mereka terus diceritakan, dari mulut ke mulut, dari generasi ke generasi, menjadi bagian tak terpisahkan dari kekayaan budaya dan spiritual Indonesia. Legenda Bromo bukan hanya tentang gunung yang megah, tetapi juga tentang cinta yang abadi. Sebuah cinta yang rela berkorban demi kesejahteraan dan kelestarian alam. Demikianlah legenda Gunung Bromo, kisah cinta Roro Anteng dan Joko Seger yang penuh dengan janji dan pengorbanan. Jika Anda ingin terus mengikuti kisah-kisah legenda Nusantara lainnya, yang penuh dengan nilai-nilai luhur dan keindahan budaya, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi, agar tidak ketinggalan video-video menarik dari kami. Sampai jumpa di kisah selanjutnya.